Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyong home sul cingire alias Batuk Waru ya. Siki nyong dina minggu refreshing sedelat lah. Syuting bae kesel teke mumet rundet. Ora karu-karuan udan bae ya alhamdulillah sih sing sawahe kering dari teles. Sing klambine teles ya ora garing-garing kayak gue bae. Siki nyong lagi nang kota tercinta yaitu kota Kebumen, kelahiran Kurai. Engko emblemnya engko ya. Kayak lagi ngeduksit pembukaan, oke? Dan sekarang saya tidak sendirian atau ora dewekan, ya, baik. Bersama sang maestro legendaris dari Cingire zaman dahulu. Kita pantau, kita lihat, kita saksikan bersama-sama siapakah mereka, siapakah dia, siapakah gerangan, yaitu kita langsung saja ke orangnya atau narasumber. Halo guys, ketemuan karo bersama Mas Paicong alias Izal Facebooknya ya, karo Instagramnya. Siki kari Q&A atau tanya-tanya dan dijawab ya. Kowe Siki kesibukannya apa Bro? Kesibukannya sih apa Bro? Yang keras suaranya. Nyelip bro. Nyelip. Selain nyelip ya buat menyambung hidup lah gitu loh. Jadi nggak semua keseharian cuma satu bidang gitu loh. Bateni Gus. Kasarannya bateni ke bahasanya kayak ya wis ngerti dewek lah apa padahal sing wis tau ngrasakne ya kayak gue. Ya sebelum kita ke situ kita memperkenal lagi, ini namanya Paicong sing kelalen Paicong alias Izal ya. Sing disit nang Cingire ke ngerti dewek lah judulnya lah pokoknya sing carane apa ngeponi banget ya mesti ngerti wong kiye lah. Baik bro, siki nang kene iki lagi CFD bareng, ngopi bareng, udut bareng, nyawang bareng tapi ora udah bareng kayak gue baik. Nah bersama sang kreator juga ini bisa dipromosikan guys. Halo guys, kreator anyar dari pada Bayes Desa lah Kedaung, bro. Namanya bro, oke. Nama apa ya, channel apa? Nama gaul aja, nama gaul aja. Dwi, namanya Dwi. Dwi Agus Prasetyo ya. Dwi CFD. Oke. Ya. Ya siki jare kowe lagi merintis ya mencari tambahan lah untuk menyambung hidup, yaitu kamu ngapain bro? Gawe channel. Oh gawe channel. Itu nama channelnya apa bro? KDW channel. Oke, KDW channel itu berupa apa isi konten dari KDW channel? Bocah-bocah ngapak nang desa. Ya, itu siapa saja yang terjun ke dunia. Anak Anis Coy. Oke, Anis Coy hadir itu ya. Mas Paicong. Nah, kayak Mas Paicong lagi dia juga hadir. Dia peran sebagai apa di sana, Bray? Kameramen. Oke, kameramen handal ya. Keren banget. Iya. Ya, dialognya yang ngatur siapa itu yang kayak Sutradara sekaligus. Jadi editor, sutradara, kameramen dia semua. Oh gila anjay. Pekerja keras. Ada kelalen Instagramnya Apa? KDW_channel. Oke, gue ajak lalen ya bro. Instagramnya KDW_channel kayak gitu. Didukung, disupport karyanya anak kayak ya kayak karya wonge dewek. Jadi enak. Seneng ya diguyu, ora seneng ya aja nonton gue bae. Intine kayak gue. Kepenak. Sing kepenak bae. Oh ya, gue sing terlibat pemainnya siapa bae jenenge? Perkenalkan. Mainnya siapa ya? Jadi TB. Ya terus? Iksal. Ya. Iksal Almasih. Iksal Almasih. Oke. Terus Oki. Ya Oki Lukman. Oke-okean. Oke jadi drink. Oh ya, lagi peran utamanya kenapa nggak diajak ke CFD-an, bro? Peran utama nih. Oh, ternyata ini juga kreator ya, peran utama kan Maruk. Double lagi lo. Double. Duitnya double ya. Iya. Tapi teruslah berkarya selagi kita masih bisa berpikir, selagi kita masih bisa punya inspirasi, janganlah berhenti di satu titik. Berhentilah ketika tidak
ketika kita sudah melewati tanda tanya. Ajak kalian ya di subscribe KDW channel. Betul betul betul. Nah, kita akan kayak mengasih tahu kepada kalian yang belum pernah ke Kebumen ya. Sing wis tahu ya dolan maning. Kebumen siki beda coy. Kebumen siki lebih megah, lebih mewah, lebih barbar kayak gitu. Wisatanya sudah belarah-belarah alias bis anak-anak nang di iki anak-anak nang di anak Anak-anak lang di. Oh, dadi kayak gue. Weh, wih. jebule anak fan nang buri diam-diam bintit kayak gue bae. Dirindik. Begitik ya kayak gue ya jenenge kreatif ya. Orang mandeng bulu bro, sing penting apa sing dewek ide apa salurkanlah ke suatu media yang bermanfaat, oke? Anak maning lur. Yang kau gampang Aduh. sambrangan. Oke baik, kita di sini lagi ngopi baik bersama kreator-kreator terhandal yang kedawung tapi sekedawung gitu. Urung-urung perambah meng Kebumen gitu. Tapi tetap jos banget gitu. Editornya mumpeng banget. Satu hari satu malam belum kelar. Turun coy gitu ya kerampunan coy. Ya itulah ya suka dukanya jadi kreator lah, kadang waktunya kurang lah, nggak turu nggak ngaso nggak rekreasi ya butuh sih kayak gue sih, jadi orang purnang dunia per youtuban gitu ya. Jadi kayak gue baik kita masih bersama Pak Icong ya. Pak Icong masih seperti dahulu, tidak ada perubahan. Apa yang ada perubahan, harap komen di bawah apa sing berubah nang Pak Icong kayak gue ya, di komen. Jadi engkau langsung tak review maning apa nih sing berubah nang Pak Icong. Ketone ora ana lho. Jadi ketbian aja postur tubuh, postur rai, postur rambut, postur apa baik kayak gue ya.
Oke guys, terima kasih ya, terima kasih. Terima kasih ya, ya cukup lah wis mandan panas, wis mandan awan. Jadi kita udahan dulu vlog hari ini bersama Pak Icong. Ya sudah dulu ya. Kita lanjut besok lagi ketika